Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ameni mpingo mothandizidwa ndi Mulungu kufunsa nkhani yokhuzana ndi ziphona kodi ziphona zimenezi ndi chani. Ziphona okondedwa timazipeza m'buku lotchedwa Bible. Poyamba timaona kuti unali mtundu obadwa ku dziko lapansi, koma inali mbewu imene ikuchokera kwa angelo akugwa kuchokera m'munda mwa Edeni, malingana ndi kulongosola kwa buku la Genesis chapter number 6. Patatenga nthawi zigumula zakhalapo, popeza inali mizimu yotuluka imene sidafe ndi madzi, inakalowanso m'matupi mwa anthu, ndipo tikuona kuti mtundu umenewu waziphona udayamba kuchulukanso ku dziko lapansi. Mmene Mulungu ankantuma Mose ali m'chipululu cha Kadeshi Barnea, Moseyo adatuma azondi kuti akazonde dziko limene amapita kukakhalamo, chifukwa chonena kuti mu dziko limene ankapita kukakhalamo nkuti ziphona zikukhala kale kumeneko. Mwa njira ina anali malo woti ali kale ndi amene akukhalamo mtundu otchedwa ziphona, kotero kuti mphamvu ya Mulungu idafunika kuti ionekere pakati pa mtundu wa ana a Mulungu ku dziko lapansi, kuti pokakhala m'matawuni mmene anthu awa ankapita kuti akakhale m'dziko limene Mulungu adalonjeza kuti akakhale, m'tawunimo maziko adakapeza kuti ziphona zapanga kale m'midziyo m'dzikomo. Chapter number 13 verse number 2 timapeza Mose akutuma azondi kuti akazonde mzinda mmene munali ziphona, ngakhale ripoti limene likubwera likufotokoza kuti tapeza ife Anaki ndi atali ndi otiposa msinkhu. Sakunena kuti kunalibe, koma akunena kuti tapeza. Akunena gulu limene limabadwa kuchokera kwa angelo akugwa olowa m'matupi a anthu. Tamverani, kodi ziphona mchani nanga zinapita kuti? Okondedwa, ziphona inali mitundu ya nkhanza pa ana a Mulungu. Anali adani a mpingo, komanso ndiwo ankalamulira dziko lonse lapansi. Cholinga chawo chidali kufafaniza mtundu wa ana a Mulungu pa dziko lapansi. Ngati saukwanisa kufafaniza, achinjirize dziko lapansi likhalebe m'manja mwawo, chifukwa ufumu wa Satana unkayenda bwino pamodzi ndi ziphonazi. Mwa njira ina, Satana amalamula bwino ku dziko lapansi akamagwiritsa ntchito matupi amene amabadwa kuchokera kwa angelo akugwa, mtundu otchedwa ziphona, anthu akuluakulu amphamvu a dziko lapansi a mtundu wakalekale umene udalimbana ndi ana a Mulungu. Chinthu china chimene mpingo ningachifotokoze kunena kuti ziphonazi unali mtundu kumene umadziwa kumanga. Umamanga maiko, umamanga mizinda, umamanga madera. Udali wamphamvu mkamangidwe ka dziko lapansi, chifukwa ufumu wawo, kukhazikika kwawo, paradizo wawo ndi dziko lomwe lapansi. Ngati lidzatha dziko lino alibe kopita kwina koma ku Gehena, chifukwa ndi mtundu umene sulambira Mulungu, sulemekezanso mawu a Mulungu. Ndi mtundu osausa kwambiri. Namba 2, kuchokera pakumanga, mtundu umene unalinso odziwa zinsinsi. Mwa njira ina, zinsinsi zawo sankalola kuti zinsinsizo zidziwike pakati pa ana a Mulungu.
kapena kuti azifotokozere kwa anthu wamba. Iwowa ankakhala m'mizinda. Bible likuti midzi yawo inali ya malinga, malingana ndi Numeri chapter number 13 verse yake number 29. Akufotokozerani kuti midzi yawo inali ya malinga. Mwa njira ina amakhala potetezedwa, amakhalabe potetezedwa, ndipo plani ya ziphona ku dziko lapansi ndi kuteteza matupi awo a UN. Iwowa amakhulupirira kwambiri kuti moyo wawo udzikhala pa mtendere, moyo wawo udzikhala pa mtambasale, moyo wawo usataketake kapena kubaidwa ngakhale ndi minga. Kotero kuti dziko limene ziphona linayamba kuyala kuyambira kale ndi dziko limene iwo amafuna kuti musadzapezeke nthenda. Mwa njira ina ziphona zimalimbana ndi temberero limene Mulungu adatemberera munthu ku dziko lapansi kuti alichose temberero ukhale mdalitso, temberero ukhale mwayi, temberero likhale moyo. Imfa imene Mulungu adalengeza ku dziko lapansi kuti chifukwa cha ichi udzafa, ziphona zimatenga uthenga wa Satana kufuna kukatembenuza imfayo kuti isapezekeko ku dziko lapansi. Kotero kuti ziphona zakhala zikulowa m'mapulani a dziko lapansi. Mumva Millennium 2020 chakuti Millennium Development Goals akufotokoza za sustainable and development. Iwowa mapulani yawo nthawi zonse ndi okhazikitsa mtendere ku dziko lapansi kusakhale matenda. The Bible likuti midzi yawo inali ya malinga. Kupatula pa kumanga malinga, moyo wawonso anali kuumangira linga. Kotero kuti lero inu ndine si odabwa, kapena ine si odabwa, kapena inu musadabwe kuti chifukwa chani dziko lapansi likunchosa munthu pa mawu a Mulungu ndi kukamuyika pa chitetezo cha dziko lapansi. Monga uwani akatemera amene timatemeretsa ana athu ang'onoang'ono ku dziko lapansi, ndi mapulani aziphona. Chifukwa chiphona nthawi zonse ndi kumuyikira linga munthu, kutembenuza moyo umene Mulungu adati munthu adzafa kuti munthu asafe ku dziko lapansi. Angakhale kuti imfayo akukanika kuyiretsa, koma ndicho linga chawo kuti imfa isamapezekenso ku dziko lapansi. Amayi ndi abambo, mtundu wa ziphona unali mtundu odziwa zinsinsi komanso osunga chinsinsi koyokha. Chinthu chopambana kwambiri chimene ziphona zimakhazikitsa kuyambira kale ndi chitetezo cha moyo wawo, kuchosa temberero, kuyikapo mwayi. Kuchokera m'munda mwa Edeni, kuchosa imfa, kuyikapo moyo. Kuti zambiri zimene tikuziona ku dziko lapansi ziphona zimalimbana ndi kuchosa temberero komanso kuchosa imfa imene Mulungu adati munthu adzafa, ndipo kwayikika kwa munthu kufa kamodzi. Ndalama zikunjikidwa, mabiliyoni akunjikidwa mosogozedwa ndi mdierekezi kuti akachose temberero ukakhale mdalitso. Mchaka kumapeto kwa nthawi okondedwa taonanso kuti kwabuka zipembedzo zimene zikupereka madalitso, zimene zikuchosa matemberero matsoka, ndipo uthenga umene ukulalikidwa ochokera kukamchere kaziphona ndi olengeza mtendere munthu ku dziko lapansi mmene anthu ambiri alowamo. Chifukwa chani? Dziko lapansi likuyenda mwa nzeru za ziphona m'matauni, kulengeza ku dziko lapansi lonse kumidzi ndi kutauni komwe kuti munthu akuyenera kukhala ndi moyo wautali, munthu akuyenera kukhala ndi thanzi, munthu akuyenera kukhala kuti asafe. Uthenga ukulengezedwa munthu akhale pa zabwino, akhale mchuma, akhale mumtendere, kuti tsoka ndi minyama ndi matemberero amene Mulungu adalengeza kukhala ku dziko lapansi ziphona zimachosa zimenezi. Tamverani okondedwa, kukhala pa mtendere sinde kuti uli pa uchimo, kusadwala sinde kuti uli pa uchimo, kukhala moyo wautali sinde kuti uli pa uchimo. Koma tikungonena kuti ziphona mmene zimayang'anira ku dziko lapansi kufikira pompanga munthu kuti adibwire mu uchimo, ndi kufuna kumuyika pa mtendere, kumuyika pamalo pamanda matemberero, kumuyika pamalo pamene sangafe, inde adzimva kuti ali mparadizo ku dziko lapansi. Ziphona zinali nayo mizi ya malinga. Numeri chapter number 13 mpaka na verse yake ya number 29. Okondedwa,
tionanso kuti ziphona mchipangano chakale ntchito yawo yoyamba inali kuletsa chifuniro cha Mulungu chisachitike. Choyamba taona mu Genesis Bible likuti anali nawo anati kwa ana anthu anali kulowa m'matupi mwa ana anthu ku dziko lapansi, malingana ndi Genesis chapter number 6 verse yake ya number 4 mpaka na verse yake ya number 5. Awa ndi ana angelo akugwa. Ndiye ine funso langa mainga ndi kuyankha kwa funso linso ndikunena kuti kodi ziphona zinatha? Ndikuyankhe m'bale kuti ayi. Sopono yamba kundimvesera. Pali mitundu yokwana 38 ya ziphona pa dziko lonse lapansi imene ikuchokera mu Genesis chapter number 14 verse 1 mpaka na 16, 17 mpaka na ukafika verse number 24. Pali ziphona zina mkati mwa ziphona zimene zimatchulidwa abe mpaka lero, ndipo ziphona zimenezi mulinso ziphona zina zimene zinatchulidwa kwambiri kuposa mayina a ziphona zina, monga ana amoli mwapeza mmenemo. Ndipo chifukwa ana amoli amenewa anali mibado yochuluka kwambiri ku dziko lapansi ndipo amatchulidwa abe. Koma tamverani, tili ndi ziphona monga Anaki, Alefimu, Azumizumi, Aelami, Ajebusi, Perezi ndi Afilisti. Zimenezi ndiye ziphona zimene mitundu yawo sidathe ku dziko lapansi, ndipo mpaka lero ziphona zimenezi zilimo. Mupeza kuti mmene mokondedwa simukungokula kokha kuchiona kuti nchachitali ayi, koma nzeru zamachitidwe au Anaki, nzeru zamachitidwe, mzimu wa Ulefimu, mzimu wa Uzumizumi, mzimu wa Uelami, mzimu wa Ujebusi, mzimu wa Chifilisti ukuchitachita pa mibado ku dziko lapansi. Ndipo pakadali panopa pali ziphona pafupifupi 22 zomwe Bible likuzitchula monga mwa mayina awo, zimene lero mungazipeze ngati Agagi. Mwapeza afuko limeneli alimo chakuseli kwa Yerusalemu. Mupeza kumeneku kuli Emeleki, kuli Araba, Abiligati, Gogi wa Magogi, Gomeri, komanso kantundu kena ka Goliati chakumpoto kwa dziko la Amerika. Ziphona zimenezi zikuchitabe mpaka na lero. Komanso mupeza ziphona monga Ahohamu, mfumu ya ku Hezboni. Inde okondedwa, makosana amenewa mwapeza mpaka na Yabini, komanso zizukulu zina pang'ono za Nimirodi zimene zilipo mpaka na mitundu yokwana 13 mogawanagawana ku Russia, ena adathawira ku Germany. Kotero kuti kulikonse kumene kudapita ziphona zimenezi sikumatuluka chifuniro chabwino cha Mulungu, koma makamaka kumangotuluka kokhako kutsutsa zimene Mulungu akufuna kuti zikhale. Tamverani, pali umboni wogwirika kuti ziphona zimenezi zinkakhala m'mizinda ikuluikulu. Ziphona zimenezi zinkaopseza amphamvu. Mukawerenga Ezekiel chapter number 32 verse yake number 27, mupeza kuti kulikonse kumene kuli ziphona zimenezi, chizindikiro chimene chimaoneka sikutalika tsopano, sikukula kwa matupi ayi, koma kuopseza ku dziko lapansi, kupereka ulamulo wa iwo okha, kukhazika bata chifuniro cha Mulungu, kukhazika bata zimene Mulungu akufuna kuti zikhalepo. Kotero kuti iwowa amautsa zawo. Ndio ziphonazi zilipo mdziko lapansi ndipo zikugwira ntchito mpaka lero. Ndipo mitundu mwa imene ndayitchulayi pali mitundu 18 ya ziphona imene ndi yamphamvu kwambiri, imene ikupanga dziko la Italy, imene ikupanga dziko lonse kumene kuli Aroma, konse kumene kumakhala Aroma, kantundu ka Aroma kamene kalipo lero. Mukakapeza kuti kumene kunapita makosana amenewa Ahimu
efereimu mukapeza mu gulu limeneli, Agagi mukapeza ali gulu liti, ali gulu limeneli. Komanso tili ndi m'bado wina umene ukuchita kwambiri munyengo inoyo umene umatchedwa kuti fuko la Yabini. Fuko la Yabini, anyamata amene ali pakatikati pa dziko limeneli la Italy, mmene mukuchokera china Ignatius de Loyola kuchokera ku Loyola City. Ndiziphona sichodabwisa lero kuti chipembedzo chimene chikubweretsa masautso ku dziko lapansi kuti anthu akapembedze Satana chikuchokeranso mdziko liti limeneli la Italy. Tamverani makosana, ziphona sizidathe ayi, ziphona zilipo ndipo zikugwira ntchito mpaka lero. Mukaziona ndi zizindikiro zoopseza, zizindikiro zoyika malamulo opsa kwambiri ku dziko limeneli lapansi. Amenewa ndi angelo akugwa. Palinso mitundu ina ya Chiheberi yomwe ndi ziphona zakugwa yotchedwa Zumizumi. Mitundu imeneyi kapena kuti fuko limene la Azumizumi ndi ziphona zomwe zinapanga ubale waukulu kwambiri ndi mtundu wa Chisilamu mpaka kuyamba kuberekerana ana ophatikizika nawonso Azumizumi. Mafuko amenewa ndi ziphona zikuusanso zinthu zawo kumeneko, ndi kumene kukuchokeranso anthu ambiri amphamvu, kumene kumachokera masultani amene agwiriza ufumu m'mayiko a Chisilamu, kukalamula kuseli kwa Korani, kulamula kuseli kwa Chisilamu, amene simukapeza mu mndandanda wa shehe, simukapeza mu mndandanda wa Chisilamu monga mwa ndondomeko za mayina awo, monga mwa ndondomeko za dongosolo lawo. Shehe, mufti, kayati mpeza so wina ndani uyu sultani, mukampeza kuti sali ngati ophunzira mu Chisilamumu, kapena kuti ngati lanki pa ndondomeko za Chisilamu, koma mukampeza kuti sultani amayima kuseli kwa zinthu zimenezi ndi kumalamula, kote kuti malamulo onse a Chisilamu kandi sharia law kaya ndi chani zili m'manja mwa mafuko ena akugwa ngati amenewa, amene ndachina Zumizumi, amene ndi mafumu amene achinyamula lero chipembedzo cha Chisilamu kukachipangitsa kuti chikwatirani ndi Chikatolika, amene achinyamula lero chipembedzo cha Chisilamu kuti mpaka na lero Msilamu muzikampeza ali mu mzikiti, mukampezekani ali mu chalichi, wakapanga nawo meeting yena yake pa chalichi. Lero mukapeza kuti akhristu ali limwe ayopangisa nawo misonkhano mpaka kukalowa nawo mu mzikiti. Pali kulumikizika kumene kukuchoka ku mafuko akugwa achizumizumi, amene akuona ngaso Chisilamu cho pachokha, komanso kuona ngaso Chikhristu pachokhaso. Okondedwa, imeneyi ndi mitundu ya ziphona, koma onsewa nda angelo akugwa. Kazi kumveka Isabali ndalongo, tamverani. Palinso angelo ena akugwa omwe akuyenda nawo mdziko lilero. Iwowa ndi mizimu ndipo avala matupi awanthu. Paulo adawaona ndipo adati, kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi, koma nawo maukulu. Izinso ndi ziphona zimene sizioneka bwinobwino ndi maso ku dziko lapansi, koma zingavale matupi awanthu pokayamba kupanga maulamuliro ankhanza amphamvu ku dziko lapansi, ngati kusonkhanitsa bungwe lokhala ndi chilichonse ngati UN. Iwowo nkumavala matupi a anthu ndi kumayang'anira ziphona, amene Paulo akuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi, koma nawo maukulu achoyipa cha dziko lino lapansi. Amayinda abambo, ndimafuna ndiyankhe choncho m'bale wanga kunena kuti ziphona zimenezi zilipodi mu dziko lapansi ndipo ndi zambiri. Tamvera, ndingolankhulako apa mobwereza m'bale wanga. Tindamoli, Ayemeleki, Azidoni, Avitevite, Aivimusi, Akanani, Agirigasi, Agibini ndi Ajitejite. Imeneyi ndi mibado ya mbiri ya ku dziko lapansi, imene mbiri yawo konseko
akusonkhana kupita mbali ya uku, kupita mbali ya uku, kupita mbali ya uku, amene akupanga fomu nkhondo ya ikulu ya Armagedo imene idzachitike, nkhondo ya dziko lonse imene ikuyembekezeka kuti ikhalapo ku dziko lapansi. Nkhani yovuta kwambiri. Izi zikuchitika m'masiku mwina akale, kapena Yesu atabwera kapena Yesu asanabwere. Koma ndimangofuna kunena kuti zipona zilipo, ndipo ndi mitundu ya mphamvu kwambiri imene iyi ziponazi tamvera kuti zikakhale kuti zikukhuzidwa ku nkhondo zikulu za ku dziko lapansi zimene ziyambe chifukwa cha zipona. Tioneni Yobo chapter number 16 verse yake number 14. Iwowa mu Yobomu amawatcha eni mauta. Kazi kumveka zimenezi. Amawatcha eni mauta, aini yake azipangizo za nkhondo. Ambuye akudaliseni mbale wanga pamene ndangoyesa kuyankhapo mwachidule paphunziro pa yankho limeneli. Ambuye akusamalira. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo. Amene mumaonera okay. I would like to ask anyone who watches this channel Mabena Studio to like, comment, and share also to others, so that they should know that there is this channel. And mind you,